Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws, nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas txaus txaus ntshai yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke dua. Es vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej yuav mloog thaum pib no mus ti los thaum xaus. Es cia rau kuv muab pib li nram qab no. Ces txawm nyob rau hauv ib lub zos txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Meej no nawb. Ces Meej txawm mus tham tau lawv ib tug ntxhais Hmoob Thoj nyob rau pob nrau ib lub zos, mus ko taw li thaj tsam plaub tsib caug nas this ntawd nawb. Ces nkawd yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo los tau tsib rau hli tom qab no, ces ob ua cas los mus rau ib zaug ntawd Meej txawm rov qab tuaj mus tham Meej tus hluas nkauj ntawd ntag lauj. Ces nkawd twb nyob nyob txog rau yav ib tag hmo ntawd lawm, niam thiab txiv thiab nrog rau cov yau ces lawv twb pw tsaug zog tag lawm nawb. Ces tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Ntxhiav no. Ces ua cas Meej txawm ntsia kiag mus rau ntawd, Ntxhiav txhais ko taw ua li cas txawm pom Ntxhiav rau tib txhais niag khau noob. Ces ob Meej txawm ceeb tib plhaw, xav zoj ua cas ob ua li cas hluas nkauj lam rau tib txhais niag khau noob ne. Saib kiag mus rau ntawm Ntxhiav lub ntsej muag ua li cas txawm ntws tib kab ntshav nyob rau ntawm kaum ncauj ntag nawb. Ces ob Meej txawm ntshai lawm ntag lauj. Thaum no ib ce ces tuag tag li, xav zoj hais tias yuav qhia los tsis qhia li lauj. Yog yuav qhia tsam ib pliag ho tsis zoo yam nws pom ces thaum no niam thiab txiv yuav tsis zoo siab rau Meej thiab lauj. Ces Meej txawm kav liam, Meej txawm tsis qhia li ntag nawb. Ces Meej thiaj li hais rau Ntxhiav tias, Ab Ntxhiav, lig lawm thiab ces koj mus pw kuv yuav mus tsev, los zaum kuv tuaj tso es wb mam li rov qab nyob dua nawb. Ces Meej tawm plaws los rau nraum zoov no ces Meej txawm cia li tso tshav ntuj khiav los mus tsev li lawm nawb. Yeej tsis qhia rau tus hluas nkauj li thiab, khiav los mus txog tsev los yeej tsis coj los mus tham qhia rau niam rau txiv li nawb. Ces Meej txawm tsis tau luag tuaj mus tham Ntxhiav li lawm lauj. Ces tau ob peb hnub tom qab xwb, ces Ntxhiav thiab Ntxhiav ib tug niam hluas nkawd txawm sib ua hluas tuaj mus txiav zaub npua rau pob nram kwj ha. Ces nkawd txawm los los twb yuav ti rau pob tim ntug zos ntag lauj. Mas thaum nkawd los mas tus niam hluas ua ntej nawb. Ces thaum nkawd los muaj ntsis ze zos lawm ces tus niam hluas sab sab ces tus niam hluas los mus tsis tau lawm lauj. Ces tus niam hluas thiaj li tias, Niam hluas Ntxhiav, kuv mus tsis tau lawm ces koj mus tau ces koj maj mam mus ua ntej es kuv mam li lawv koj qab. Ces tus niam laus Ntxhiav ntawd txawm los mus kiag ua ntej, ces nkawd txawm los mus tib pliag zoj ntawd nawb. Ces tus niam hluas nyob kiag nram no saib ces ntuj, ua li cas nws tus niam laus Ntxhiav ces raug tib txhais niag khau noog ho. Daim niag tiab uas tus niam laus hnav ces lo ntshav li xwb lauj. Ces ob ua li cas yuav mus txawm tag npaum li lauj. Ces tus niam hluas txawm ntshai ces tus niam hluas txawm qw tib suab, ces tus niam hluas cia li muab kiag kaum zaub npua ntawd tso loo pov tseg ces cia li kiag ceev tsis ceev los mus huas kiag ua ntej ces khiav ncaj qha los mus rau pob tim tsev lawm nawb. Ces txawm khiav khiav ces yeej tsis tos tus niam laus Ntxhiav li nawb. Ces tus niam laus hu tas zog tias, Niam hluas, ua li cas koj tsis tos kuv na? Tos kuv tso wb mam li mus. Txawm yuav hu npaum li cas los tus niam hluas yeej tsis nres thiab yeej tsis teb li nawb. Ces txawm khiav khiav los mus ti ntua tsev, ces tib tug tshee noj tshee nas, ces niam thiab txiv thiaj li nug hais tias, Me ntxhais, koj tus niam laus Ntxhiav neb twb mus de zaub npua ua ke ne, ua li cas pom koj los xwb koj tus niam laus Ntxhiav ho mus rau twg lawm? Ces tus niam hluas thiaj li tias, Niam thiab txiv, wb yeej mus de zaub npua ntag, tab sis wb los los yuav txog rau pob tim ntug zos tid, ua cas niam laus Ntxhiav los mus ua ntej ces kuv saib ces yog tib tug tuag ho tib lub niag dab tsho mas loj tsis loj tseem rau ib txhais niag khau noog thiab, es kuv ntshai kuv cia li khiav nrawm nroos los mus lawm. Ces niam thiab txiv thiaj li hais tias, Puas muaj tiag mas me ntxhais? Ces nws yeej hais tias, Tiag tiag li ntag. Ces niam thiab txiv txawm nyob tos tos ua li cas tib pliag ces Ntxhiav txawm los mus txog ntua rau ntawm qhov rooj tib tug txoj sia qhi, saib ces yeej yog kiag tus niam laus Ntxhiav ntawd ntag. Ces tus niam hluas ces ntshai li ntshai, ces tus niam laus los mus txog, ces tus niam laus Ntxhiav ntawd thiaj li yws yws hais tias, Ua li cas koj yuav mus siab phem tag npaum li, koj khiav los koj tsis tos kuv li? Ces tus niam hluas thiaj li tias, Ob, thov txim niam laus, twb yog kuv pom tej yam dab tsi txawv txawv es kuv cia li tsis nco qab txog koj li lawm. Ces tus ntxhais yau ntawd kuj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam dag tas zog, ces niam thiab txiv kuj xav tias ntshe yog tus ntxhais yau ntawd dag xwb na. Ces niam thiab txiv txawm cia li ua twj ywm lawm xwb. Ces tau tsis ntev ntawd txawm muaj ib tug txiv ntxawm thiab ib tug niam ntxawm nkawd nyob puab rau ntawm Ntxhiav lawv es kem kiag lub vaj kab tsib xwb na. Ua cas thaum ntawd lawv tab tom noj hmo tag nrho kiag xwb. Ces tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd txawm hnov nyiav lawm rau pem Ntxhiav lawv lub tsev tuaj na. Ces nkawd txawm poob siab nthav tias, Ua, tsis yog muaj neeg noj tsis qab nyob tsis zoo pob. Ces nkawd txawm dhia vij voog tuaj mus txog rau pem ua li cas cov niag suab ntawd txawm cia li ntsiag tag nrho lawm. Ces lawv twb pw tag twb tsis muaj neeg nyob li lawm. Ces nkawd ob niam txiv ntawd txawm cia li rov qab los mus pw. Ces nkawd yeej pw tsis tsaug zog li lauj. Nkawd yeej hnov Meej nrhiav nyob rau pem nkawd tus hlob lub tsev tuaj na. Ces kaj ntug pom kev kiag xwb ces nws twb tuaj mus qhia rau nkawd tus txiv hlob ntawd lawm na uas yog Ntxhiav txiv ntawd lawm. Ub, hlob na, nag hmo thaum nyuam qhuav pw ntsiag zog ntawd xwb, Koj niam ntxawm wb nyob rau nram tsev mloog mas zoo li muaj neeg quaj nyiav lawm rau pem nej tsev no tuaj. Ces wb ob niam txiv txawm khiav nrawm nroos tuaj mus txog ntua no ua cas ho ntshe lawm nej ho twb pw nej tag lawm thiab, mas txawv kawg li nawj hlob nawb. Ces ob thaum no ces nkawd ob niam txiv nyuaj siab lauj. Ces tus txiv hlob uas yog Ntxhias txiv ntawd thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv neeb uas txawj txawj neeb na, txawm tua ib thaj neeb loj loj khov tag nrho lawm ib tsem. Ces ua cas txawm ua tau thaj neeb ntawd tag nrho tau kiag tsis ntev xwb na, ces txawm muaj ib tag kis ntxov ntxov ces tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd tseem sawv ntxov ntxov tas zog, nkawd yuav mus tso nkawd cov qaib nyob rau pob nraum xa nas. Ces thaum nkawd tuaj ces nkawd yeej tuaj puag thaud tsis tau pom kev lawm na. Ces nkawd txawm tso qaib tag ces nkawd txawm los los txog rau nrab ke. Thaum no ces lub hnub twb tsis tau tawm li na. Ces nkawd saib zoj rau tom hauv nplej ua li cas txawm pom ib tug neeg taug kev nrawm nroos tuaj mus. Thaum los mus txog ze zog nkawd saib zoo zoo ua li cas yog Ntxhias ntag. Ces tus niam ntxawm ntawd txawm hu hais tias, Ob Ntxhias, koj tuaj mus dab tsi na? Ces ua cas ntsiag to. Ces thaum nws tuaj ntawd ces lub ntsej muag ces ntsia ntsoov nyob rau hauv plawv kev xwb na. Ces yeej tsis ntsia nkawd thiab yeej tsis teb nkawd li ntag. Ob, koj txiv, tsis yog lawv cem Ntxhias pob ua li cas Ntxhias yuav chim tag npaum li. Ces nkawd txawm rov qab los mus rau puag tom zos no. Ces thaum nkawd los mus tshwm rau puag tim ntug zos ces ob twb hnov suab quaj suab nyiav nrov zom zaws puag tim tsev tuaj lawm lauj. Ces nkawd ob niam txiv thiaj li poob siab nthav tias, Ua li cas yuav muaj suab quaj suab nyiav nrov cuag no na, tsis yog tim zos muaj neeg tsis zoo lawm ho. Ces nkawd thiaj li nrawm nroos los txog ntua. Ces nkawd mloog zoj ces neeg ces nyiav zom zaws nyob rau pem nkawd tus hlob lub tsev tuaj xwb lauj. Ces nkawd khiav ncaj qha mus txog ntua ces neeg twb tuaj puv tsev lawm na. Ces nkawd thiaj li nug tias yog ua cas. Ces lawv thiaj li qhia tias, Ob, Ntxhias tuag lawm. Tag kis no thaum qaib qua thawj tsig xwb ces tsis paub hais tias xyov yog nws mob dab tsi li, ces nws cia li ua qig qawg ntsaj kiag ob suab xwb ces txawm cia li tuag lawm. Ces thaum no lauj, nkawd ob niam txiv ntawd mam li nco ntshai lauj. Ntshe tus pom tas wb los ntsib rau puag nraum roob nraud ntshe tsis yog neeg lawm lauj. Ntshe thaum ntawd twb yog Ntxhias tab tom los mus ntag. Nkawd mas ntshai tsis ntshai li ntag na. Ces lawv txawm muab Ntxhias lub cev tuag ntawd coj los mus tu zam, coj los mus tha ua dab ua qhua ua qeej ua nruas. Ces lawv thiaj li tso xov mus rau tus hluas nraug uas hu ua Meej ntawd na. Ub, tam sim no koj tus hluas nkauj mob ces koj tus hluas nkauj tuag lawm na, mas koj cia li tuaj saib. Thaum no ces Meej ces ntshai li ntshai tsis tau luag yeej tsis kam tuaj saib li. Ces lawv txawm muab tus hluas nkauj ua dab ua qhua tau ob peb hnub ntawd, ces lawv txawm muab kwv coj mus faus rau puag tim roob lawm. Ces thaum nkawd tseem ua nkauj ua nraug nyob ces Ntxhias yog ib tug neeg uas txawj txawj hais kwv txhiaj tas zog thiab yeej txawj txawj tshuab ncas tas zog, ces Ntxhias kuj muab tau ib lub ncas rau Meej thiab na. Ces txawm los rau ib hmos Meej txawm pw pw txog yav ib tag hmo dua, ntuj teb ntsiag txiaj ho ntsiag moo to. Ces Meej txawm cia li hnov los ua li cas suab ncas ces txawm cia li nrov koov ntsim nyob rau tom taug tsev tuaj ntag lauj. Ua tsaug ntuj tas li no es leej twg txawm tuaj mus tshuab ncas nrov koov ntsim nyob rau tom taug tsev tuaj thiab ne? Ces Meej los kuj muaj ib tug phauj uas txawj txawj tshuab ncas tas zog thiab. Ces tseem xav hais tias ntshe yog tus phauj ntawd tuaj mus tshuab xwb, rau qhov tus phauj ntawd nyob puag kiag Meej lawv lub tsev pem toj xwb. Ces Meej txawm muaj ntsis dim zis thiab ces Meej thiaj li sawv yuav tuaj mus tso zis no na. Ces hmo ntawd los kuj yog ib hmo qaim qaim li tas zog thiab. Ces Meej txawm tso tso zis tag ces Meej txawm tsis los mus pw ho Meej txawm ncaj qha mus xauj seb puas yog tus phauj no. Ces thaum Meej mus txog Meej saib ces ntuj, sawv tib tug zoo li cas ho hnav tib daim niag tiab Hmoob dawb paug xwb na. Ces Meej txawm mus txog ze ze, thaj tsam li peb plaub dag ntawd lawm xwb na. Ces niag ntawd txawm tig lub ntsej muag rau sab tod lawm. Phauj, ua li cas koj yuav mus kho siab ua luaj li na? Es ntuj teb tag hmo no koj tseem tuaj mus tshuab ncas nyob rau puag tom tej tog tsev no thiab. Mus tsev los me, ua li cas ntuj teb tag hmo no pheej yuav tuaj mus tshuab ncas, toog ntsej ntsuav tsis zoo pw li los cas? Ntuj teb tag hmo li no koj tsis ntshai poj ntxoog los yog ua li cas? Ces thaum Meej hais li ntawd tag nrho ces txawm tig loo ntsej muag los mus ntag na. Saib zoj ua li cas tsis yog tus phauj los, saib zoo zoo ces ntuj, txawm yog kiag nws tus hluas nkauj Ntxhias ntag lauj, uas ob hnub ib hais tias tuag ntawd lawm ntag. Ces saib ces hnav tib ce niag khaub ncaws tuag ho ntws tib kab niag ntshav liab plaim nyob rau ntawm kaum ncauj xwb lauj. Ces txawm hais kiag rau Meej hais tias, Meej, ua li cas koj yuav mus siab phem ua luaj li? Koj cia khiav los mus ntsiag to, koj cia li tsis tuaj saib kuv li lawm. Ces ob Hawj ntshai los Hawj thiaj li tias, Ob Ntxhias los thov txim los twb yog hauj lwm ntau ntau es kuv thiaj li tsis tau khoom rov qab tuaj mus saib koj xwb. Tab sis tam sim no koj twb tsis yog neeg, koj twb yog dab lawm es thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv lauj. Ces Ntxhias thiaj li tias, Tsis tau na, wb twb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum li no lawm, mas kuv yuav los mus cob kom tau koj nrog kuv mus xwb xwb mas thiaj tag. Ces Meej txawm ntshai ceev ceev lauj, ces Meej thiaj li khiav vij voog rov qab los mus rau hauv tsev. Ces niam thiab txiv hnov dheev ua li cas meej yuav los mus ua vij ua voog li ntawd li. Ces niam thiab txiv thiaj li sawv tsees los ces niam thiab txiv thiaj tias, Ua cas na me tub? Ces thaum no meej mas ntshee tsis tshee li ntag. Niam thiab txiv os, kuv niag hluas nkauj uas tuag ntawd ua dab rov qab los mus hem kuv. Ces mloog rau sab nraum zoov ces aub yeej tos ntsuag qees nyob rau sab nraum zoov tuaj li na. Tsis tau luag li lawm ces cia li muab qhov rooj pas khov khov rau ces txawm cia li rov qab los mus pw lawm lauj. Ces los mus pw nyob rau hmo no ces tus hluas nkauj ntawd yeej los mus nyob rau sab pem qaum tsev hu ntag na. Niam thiab txiv mas yeej tsis hnov li na, tsuas muaj Meej tib leeg thiaj li hnov xwb. Meej, tawm tuaj wb yuav mus na has. Ces twb hu hu ib pliag ces thaum no Meej ntshai lauj, ces Meej tsis tau luag pw lawm ces Meej thiaj li sawv khiav los mus nrog Meej tus kwv pw lawm na. Ces Meej txawm yuav khiav los mus pw rau qhov twg los yeej los mus hu rau qhov ntawd li na. Ces txij kiag hmo ntawd los ces tus dab hluas nkauj ntawd yeej niaj hmo los mus hu Meej thiab los mus xauj Meej li na. Ces thaum no niam thiab txiv txhawj txhawj ces niam thiab txiv thiaj li mus hu tau ib tug txiv neeb tuaj ib thaj neeb saib Meej tag. Ces tus txiv neeb ntawd los yeej hais raws nraim li qhov lawv sawv daws tau pom tau ntsib ntawd thiab. No mas yeej tsis yog leej twg li na, yeej yog koj tus qub hluas nkauj rov qab los mus saib koj los mus coj koj xwb ntag. Es ntshe tej zaum yuav tau ua ib thaj neeb kom loj na. Ces tau ib ob hnub tom qab ntawd, ces lawv thiaj li mus nrhiav tau kiag ib tug npe es thiab mus nrhiav tau ib niag dev. Ces txawm txib kiag cov hluas mus rho tau ib co nqeeb los ua tau ib tug maj zeej loj loj tas zog. Ces txawm muab kiag Meej ib ce khaub ncaws los mus rau niag maj zeej ntawd hnav ntag. Ces txawm ua thaj neeb ntawd ces txawm ntxias tus hluas nkauj dab uas yog Ntxhias ntawd kom los coj niag maj zeej ntawd mus no na. Thaum no ces lawv yeej muab qab lauj kaub coj los pleev Meej tag nrho ib ce li lawm os. Ces tib tug dub nciab ces yeej tsis paub hais tias yog Meej li lawm na. Ces txawm ua neeb ntxias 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 niag dab poj ntxoog ntawd los yeej ntxias tsis tau li na. Ces tus txiv neeb txawm muab yuam yuam rau ces twb ua thaj neeb no tag, ces Meej twb tau zoo nyob los mus rau ib ntus ntawd lawm, twb muab Meej lub npe tis dua tshiab hu ua Tsab no lawm. Ces ua cas txawm muaj ib hnub los nag xuj xuav, nws txawm nrog nws ib tug kwv ib leeg nqa ib rab hneev taub ces nkawd txawm mus yos tua noog rau pob pem roob. Ces nkawd txawm mus mus ces ua li cas txawm tsis pom tus tij laug uas yog tus tij laug Tsab ntawd lawm lauj. Ces tus kwv txawm hu ntag lauj, ces yeej yuav tsaus ntuj lawm na thaum ntawd. Tij laug Meej, koj mus rau twg lawm os? Yuav tsaus ntuj es los wb mus tsev os. Ces ob txawm tuav lub npe qub hu dua lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj dab poj ntxoog uas yog Ntxhias ntawd rov qab hnov ces nws rov qab los mus nrhiav tau Meej lauj. Ces tau kiag ob peb hnub tom qab xwb tus hluas nkauj dab poj ntxoog uas yog Ntxhias no cia li los mus ua mob ua ntsaj rau Meej li lawm lauj. Ces ob Meej rov qab mob mob dua ces tib tug mas yeej daj ntseg li lawm xwb lauj. Ces yeej sawv tsis taus thiab yeej noj tsis tau mov li lawm ntag. Qi kiag qhov muag ntawd ces yeej pom tus hluas nkauj ntawd tas li xwb, ces Meej yeej tsis tau zoo nyob li lauj. Ces Meej npau taws ces Meej thiaj li xav zoj ab tas tseeb ua li cas nws yuav heev tag npaum li. Ces nyob rau ib hmo tsaus ntuj ntawd ces Meej thiaj li mus nqa Meej txiv rab phom coj los puag zoo zoo pw na. Ces pw pw txog thaum yav ib tag hmo dua ntawd ces txawm rov qab hnov los mus hu hu, ces Meej twb npaj phom koov qoob yog los ces Meej tua kiag lawm xwb ntag. Ces txawm hnov los mus hu hu ntawm qhov tsev na, ces txawm los mus xauj xauj twb lub niag qhov muag mas dawb paug mas txaus li txaus ntshai xwb lauj. Ces thaum nws khoov kiag taub hau los mus xauj uas twb lub niag qhov muag dawb paug ntawd ces Meej thiaj li tua tib phom nrov paaj ua nws quaj tib lub niag suab mas txawv tsis txawv ho cia li khiav ncaj qha mus ploj rau puag tom ntug zos lawm lauj. Ces Meej thiaj li mam tau luag pw na, ces Meej pw pw ces ib chim Meej txawm cia li ua npau suav ntag lauj. Txawm pom Ntxhias los mus hais rau Meej tias, Ab Meej, ua li cas wb niam ua nkauj ua nraug zoo tag npaum li no es kuv nco nco koj, kuv yuav los mus tos koj mus nrog kuv nyob los ua cas koj niam ua nruj ua tsiv rau kuv ua luaj li. Es zaum no koj niam ua rau kuv tu siab nrho rau koj lawm ces ntshe kuv mus kuv yuav tsis los lawm. Ces txawm los mus ua npau suav li ntawd rau Meej na, ces Meej tsim dheev los ces twb pom pom kev lawm na. Ces Meej mloog Meej nqhis nqhis dej tas zog ces Meej thiaj li hu hu ces Meej niam mam li nqa dej los mus rau Meej haus na. Ces txij kiag thaum ntawd los Meej thiaj li rov qab zoo mas rov qab los mus noj tau mov. Ces twb nyob nyob tom qab no Meej mam li mus tham tham hluas nkauj ces Meej mam li yuav poj niam na. Ces txij thaum ntawd los Meej thiaj li tsis pom tus hluas nkauj dab tuag uas yog Ntxhias no rov qab los mus hem Meej thiab los mus coj Meej lawm. Ces zaj no kuj yog ib zaj uas luv luv xwb es kuv muab tham coj los mus xaus li no. Kuj ua tsaug ntau tag nrho rau nej cov tseem mloog thaum pib los mus ti rau thaum xaus no thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab dua, ua tsaug.